Skipper, congratulations. O le a sou lagona ina ua filifilia avea ma kapitene o le tatou aoga? Ia, malo, faafetai mo le lagona sa i ai lava i taimi sa valaau atu foi le susuga i le faiaoga, ia sa tonu mafaufau i lena taimi. Sa ui lava mafaufau i ai, ia e le i oo lou taimi. Ae sa nofo pea ma talatalanoa ma le susuga i le faiaoga, ia le susuga foi o le aoga o se tasi foi o kapitene o le tatou au i la tausaga. Ia, sa talanoa mai lava i tulaga uma ma sa faapea ona sui lou mafaufau, ia e avea au ma taitai o le tatou au i lenei vaitaimi. Ae i le taimi nei, ia, faafaigofie le galuega ona o le ituaiga au filifilia e le faiaoga, se au fou, ia, mai uso matua tuai sa i ai le tatou au, ia, faapea ona fesoasoani i le taimi nei, ia, faatasi ai ma le pulega, ia, o lo o sologa lelei lava ia mea uma i le taimi nei. Ok, Feodor, e le faigofie lou ala mai i le mea lea ua e oo ai i le taimi lenei, aua o lea ou te manatua e pei o oe sa i le basketball, na filifili foi oe e au faava-o-Malo a le atunuu. Sau i le isi vaitaimi e alu i totonu o le toafitu, a o lea ua e sau 15 a ua filifili oe e avea ma kapitene. O se miti lea na e miti ai? Ia, se mea faapena. O au ia naunautaiga ia o le tautua mo si tatou atunuu. So o se taaloga lava, o lau ia naunautaiga o le tautua lea mo si tatou atunuu. Ia lua faamanuiaga i le 15. Ia, o le a faapea ona ave mai le malosi aua se ai o si tatou atunuu, ia faasilisili ai le Tapaau Sili i le lagi. Na e taalo atu i nei i Samoa, na e taalo i le club a le Rooster o Moa. Te iloa foi e toatele alo ma fanau a le atunuu ia e i ai le taleni i mea. A o le mafaufau foi lele e le mafai ona ausia, a o lea e te mafaia, tai pei foi o nai isi tamaiti. O le a lau lui, o le a lau challenge i alo ma fanau a Samoa ia e matamata mai? Ou te lagona le matou fono i le taeao sa talanoaina ai se tasi foi o mau, ia, o le se tasi o matou faiaoga le susuga ia Alesana Tuilagi. E faapea mai o le hard work beats talent. Ou te iloa se tasi foi lea o mau sa ou galue mai lava o laitiiti, o le galuega lava, galuega lava e faatasi ma le faatuatua. Sa ou taalo mai ai muamua i la aso, ia, tele o taimi sa finau lava ia le isi aualii e avatu au i lea kalapu ma lea kalapu maualuluga. Ae sa ou manao lava e tautua i le au a si matou nuu. Ia lea sa faapea ona oo loa le faamanuiaga e sau i luga i au a le tatou atunuu mai le Samoa A o Manumā, ua ausia ia lea tulaga i le tatou au o le Samoa. So afai la e te mafaia, o lau lui foi la i tamaiti Samoa e mafai ona fai. Sao lelei. O le a sau saunoaga i le atunuu ina ia agai atu e support ma lagolago outou taumafaiga i le Aso Faraile nei i le taaloga mai Italia? Ia, mea muamua lava, ia, faapea ona avatu le faafetai i le malo o le atunuu, mai lava i Manuatele seia paia Mauga Iti, ia, ma tulaga faalupe, tusa ai foi ma le support ma le lagolago sa faapena i la campaign ua mavae, ia le tatou World Cup, ia seia oo mai lava i lenei taimi, ia, upu lava a si tatou atunuu e le sili le ta'i i le tapuai. Lea la e talosaga atu ai ma le agaga vaivai i le tatou atunuu, ia, susu mai i le Aso Faraile, manuia lava ia lou lagolago i si tatou atunuu, ia oo i faiva ia fanau. Faaaloalo lava, faafetai.